געזונטן ווינטער הייליגע אידן, ס'איז א לאנגע צייט האבן מיר נישט גערעדט ווייל ס'איז בין הזמנים געווען, איך בין נישט געווען אין ישיבה און אונזער צדיק שי' לייטנער, איך האב מיך נישט געטראפן מיט אים, נישט געווען קיין chance צו צו לאזן שיעורים, אבער ברוך השם די זמן האט זיך אנגעהויבן. כ'וויל זאגן צוויי זאכן, קודם, א אינגערמאן קומט היינט צו צו מיר, היינט צופרי א אינגערמאן וואס איז פשוטע דאגות, ער איז צובראכן, ער זאגט מיר ער האט א קינד וואס ווארט שוין אפאר יאר פאר קינדער, און זאכן וואס צוקלאפן אים. ער זאגט מיר איך נעם ארויס א חיזוק פון טראמפ, קענסט לאכן פון מיר זאגט א חסידישע אינגערמאן מיט א בראש הקדושה מיט א בעקיטשע און שווארצע זאקן, זאגט ער איך נעם ארויס א חיזוק פון טראמפ, א מענטש וואס מען האט אים שוין געקענט געקענט אויפגעבן זיבן, מען האט אים שוין געשאסן, מען האט אים שוין געוואלט arrest ן, מען האט אים שוין indicted, מען האט שוין מען האט שוין געמאכט אויף אים מעשות, מען האט אים שוין גע'גנב'עט די votes, ער געבט נישט אויף, ער לאזט נישט אפ. איי זאל מען זיך זאגט מען זאגט מען זאל מען זיך לערנען פון א גוי, זאגט ער למעשה איז א אוהב ישראל, און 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 ער גלייבט אין אייבערשטן, מ'האט אים געשאסן, האט ער געזאגט דער אייבערשטער האט מיך געראטעוועט, יעדע זאך זאגט ער דער אייבערשטער האט מיך געראטעוועט, דער מזכיר שם השם, אינטערעסאנטע זאך האט מען געזען, ווען ווען קאומא האט געזאגט ביי קאוויד אז נישט דער אייבערשטער האט געהאלפן די numbers זאלן אראפגיין נאר די נאר נאר איך האב עס געטון מיט מיין power, תיכף האט מיד איז ארויסגעקומען שמוץ קעגן אים, איז אראפ פון די מאפע אינגאנצן, און ער איז א מענטש וואס איז מזכיר בשם השם. און איך גיי נישט זאגן ס'איז א שמוציגע א גוי, א גוי בלייבט א גוי, און זיי זאגן פון יענעם שלא עשני גוי. אבער עם כל זה זאגט ער איך נעם ארויס חיזוק פון אים, א מענטש טאר קיינמאל נישט, דער ווילנער גאון דרוקט זיך אויס, עקשן יצליח, די עקשן איז מצליח. אבער צו קענען זיין א אמת'ע עקשן איז נאר מיט אמונה. אוודאי אונזער אמונה שטייט טויזנט מאל העכער ווי די גוי'ס אמונה. אבער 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 דער געדאנק שבו אז א מענטש ווייסט אז ס'איז דא איינער וואס קענסט איבערדרייען די וועלט, ס'איז דא א א א higher power ווי די גוים רופן עס, גלויביגע גוים, ס'איז דא איינער א העכערע כח וואס פירט אלעס, אזא מענטש קען זיין א אמת'ע עקשן, קענסט אים קיינמאל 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 נישט צוברעכן. דאס איז איין זאך וואס איך האב געוואלט זאגן. צווייטע זאך, דער עולם האט ליב א געלט מעשה, עס קומט, מען האט געבענטשט גשם יעצט, גשם איז מתפלל אויף פרנסה, מען זאגט מוריד הגשם. איך פארצייל א מעשה וואס א איד האט מיר געזאגט, יעצט איז געווען די ריבניצער יארצייט פאריגע וואך, האט מיר א אינגערמאן געזאגט אז איינער איז אים געקומען א ריזיגע סכום געלט, בערך 100,000 דאלער, און א גוטער א גוטער אין ביזנעס, א גרויסער שיין מצליח אינגערמאן. יענער איז אים געקומען 100,000 דאלער, האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט פון אים, האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט פון אים, איך האב מיך אויסגערעדט פאר א חבר, איך קלאפ ביי איין, ער הייבט נישט אויף קיין טעלעפאנס. דער חבר, איך קען יענעם חבר, און איך ווייס פון דעם, יענער חבר זאגט, האט געזאגט, ווען איך דארף א ישועה, יענער וואוינט אין מאנרא, ביידע וואוינען אין מאנרא. חבר זאגט, ווען איך דארף א ישועה, פאר איך פערציג טעג אין א צי קיין ריבניץ. אבער אין א צי, אפילו שבת, מוצאי שבת בין איך דארט, איך לאז נישט אויס, נישט פאר צען מינוט, נישט מוז זיין פופצן מינוט, אמאל פאר פינף מינוט, און דארט יעדן טאג מתפלל פאר פערציג טעג, מער ביז פערציג טעג אמאל פריער, פארשטייסט דאס זעט מען א ישועה. און דער חבר וועם ער האט מיר עס נאכגעזאגט האט מיר שוין אליינס דערציילט, און איך ווייס ער פלעג עס טון, ער זאגט מיך האט מיך געכאפט, זאגט מיר דער אינגערמאן, איך בין געפארן פערציג טעג יעדן טאג, קיין אנדערע, איך געדענק נישט דער ניין און דרייסיגסטע טאג, אדער די פערציגסטע אדער די איין און פערציגסטע, ערגעץ ארום פערציג, איך בין געווען ביים ציון, און פאר איך לייג מיך ארויף די הענט אויף די מצבה זיך צו געזעגענען, צו זאגן ונוכחה השם, די לעצטע פסוק, באקום איך א טעלעפאן call פון די אינגערמאן, די אינגערמאן זאגט מיר הער מיך אויס, און יעצט פאר סוכות, הער מיך אויס איך גיי נישט האבן די גאנצע געלט ביז נאך סוכות, אבער קודם פופציג אלפים האב איך דיר אריינגעלייגט אין דיין account, איך האב דיר שוין אריין פופציג אלפים, דאס איז געווען, איך האב געזען בחוש אז געלט, ביזנעס, ס'דארף זיין באשערט פון אויבן, איך האב געעפנט א שער פון אויבן, האט יענער צו באצאלן, אז ס'איז נישט באשערט, קענסט דיך רעגן, יענער. אמאל איז יענער נישט שולדיג, אמאל האט ער טאקע נישט, יענער האט טאקע נישט, וואס טאקע נישט פייניגן, אבער ס'איז באשערט. עפענט א דייווער שאפ פאר א איד זאל האבן השפעות טובות, גרינג קענען collect ן, אלעס זאל אנקומען גרינג, א געזונטן ווינטער.